Раҫҫейре урамри 8-мӗш кинофестивалӗ уҫӑлчӗ. Вӑл тӗрлӗ хулари пин-пин лапамра кӗркуннечченех иртет. Пирӗн республика ҫак уява 6-мӗш хут хутшӑнать. Чӑваш кино студипе электронлӑ документсен патшалӑх архивӗ уҫӑ тӳпе айӗнче тӗрлӗ фильм куравне йӗркелет. Уҫӑ тӳпе айӗнчи кинофестивалӗ йӑлана кӗнӗ йӗркепе наци вулавӑшӗ умӗнче каҫхи 8 сехетре уҫӑлчӗ. Ку вӑхӑтра Иван Яковлев скверӗнче уҫӑлса ҫӳрекенсем яланах йышлӑ. Уяв иртен-ҫӳреншӗн чарӑнса вӑхӑта савӑнӑҫлӑ ирттермелли сӑлтав пулчӗ. Пухӑннисене малтанах пултарулӑх ушкӑнӗсем концерт парнелерӗҫ. Халӑх кӑмӑлне ҫӗклемешкӗн пуян программа хатӗрленӗ. Малтанах Раҫҫей кунне халалласа ачасем валли кӑтартап промфильмсем, кайран аслисем валли пулать ятарлӑ кинофильм «Тайна древней Волги» ятлӑ кинолента. Хӗвел анса пынӑ май урамри кино халӑхшӑн уйрӑмах кӑсӑклӑ пулчӗ. Уҫӑлса ҫӳрекенсем пӗрин хыҫҫӑн тепри чарӑнса тӳлевсӗрех фильм курчӗҫ. Урамри кинофестивальне эпир ӑнсӑртран лекрӗмӗр. Унта питӗ илемлӗ фильм кӑтартаҫҫӗ. Маншӑн питӗ хут кӑмӑллӑ. Эпӗ унта эпизодра вылятӑп. Ҫак фестивалӗн усси те пур. Халь ҫамрӑксем ытларах телефонпа лараҫҫӗ. А кунта уҫӑ сывлӑшра курма кино пулать. Урамри кинофестивалӗ иртнӗ ҫулсенче тӗнче шайне тухнӑ. Кӑҫал вӑл 60 ҫӗршывра иртет. Шупашкарта фильмсен ҫитес куравӗ утӑ уйӑхӗн 8-мӗшӗнче Ҫемье, юрату тата шанчӑклӑх кунӗ иртмелле. Черетлӗ уяв вара наци вулавӑшӗ умӗнчех йӑлана кӗнӗ кино каҫне халалласа ҫурлан 27-мӗшӗнче халӑх пухӗ. Ҫавна май пӗтӗм тӗнчери урамри кинофестивалӗ авӑн уйӑхӗн 15-мӗшченех тӑсӑлмалла. Халӑх вара кӑмӑлланӑ фильмсемшӗн уяв каҫӗсенчех хунар ҫутса сасӑлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Евгений Романов.